Mayung buhur phaiga. Ngoi ko tini horo. Jotono mo sira 4-5 jon ani jotom chai sibai ka musuk roi tei musuk kosto ka khlai mani sira kolsaban mari liya tam khaijani mo. Mayung ma bsik rok ni Mayung man rok khai 10-12 tarok naya ngunyo chai usuk mai chai manta mai kubang ma. No na jao koi kani rok saja khana jaga o. Sinoro idea ro 10 kani moto chaja khana. 10 kani. Mo khorok sani dana khorok bsik ni saja khana ke saje. Emne khai chini khai to Rajesh Devrman chaja kha gaitai. Rajesh Devrman sabo. An busanyo. Tei sabni saja kha. Gaitai Donjoy Devrman bu chaja kha. Sari tei sabni saja kha. Gaitai Mongrai. Gai Sukurai. Sorry kuma. Kai sojona ni saja khana jaga o. Kocha digi rok no rok mo kheto mai cha phai rok saje man khana. Mo kheto mai cha man khai ngoi 10-11 tarok kon chakha ta. Phungai si thangji ungkai. Kai bani mung khai ta mung kha. An mung khai Mongosari Devrama. No hambai. Kai norok tabuk sarkaro tam dabi khaina mo sungno no. Jengkai to sarkaro dabi khaina mo sungman ngai ta klai ba iko phiro ka ba sung tei asuk sa ta gile sungbo mungo sarkaro dabi rok mana mo sung koroi te gor te asuk sajang mani jeng tang khaban china ba jeng dabi rok ma khaba jeng cha ta guta hamja go. Balai hambai.